la parti d'in shemin té in pé étroi. É lo mésyé la amenn anou in plas. Apré, nou la parti fé vidéo. Nou la fé poz dé késtion. Kont in mésyé, li ésplik anou koman banbou li la pousé. Sété trè, trè shouèt. Le tronc ne s'appelle pas un tronc. Il appelle le chaume. Le rhizome, an fèt, li fé pous bann banbou é apré li sort de tèr é li fé in pé konm in pon. Li ropous é li fé bann banbou. Sé le garde-manger du bambou. Non, na pa rienk panda i manz banbou, néna koala, néna dot zanimo i pé manz banbou. É lé zimin osi. Le banbou, nou gingn fabrik dé shoz avèk. Nou pé fé in mézon avèk la shèz, le ban, dé zinstriman de mizik.